Assalamu alaikum. Aijja 4 tarík Julai 2025, cúkkurbaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Bormá decóitta hodún sur gorí Thailenor decót goillé dé hítararé Thailenor sorkare dóijje dé zana giyé. Arkanor Eén cóoror mazé militari sorkare plane loi hámla goijjé dé zana giyé. Arkanor mazé 2 bosóror nise edde hámil maa ókkole thika loi hoctho fadde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré subscribe goríyoré hóbor uore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Aijja 4 tarík Julai 2025, cúkkurbar din biínna Kanchanaburi Keraeng hóde héçe Bormá decóitta 45 zonoré Thailenor fulice faiyóre taráre dóronor fore Thailenor fulicor sekkéngor mazé loigiyóre sáisse gorédde zana giyé. Ítara óilde Bormáttu sur gorí goliyóre Thailen bái Malaysia zaibolla cesta gorédde yián zanaiyé. Bormár militari sorkare Arkanor Eén cóoror mazé plane loi hámla gorónor karone hodeggín manúic mara giyé ar ki ki hóti óiye e riportán aij foijjonto bair ói nuaiyé. Aijja dinor 12tar ikká jet plane ekkán aiyóre duwá dhoóñr dhoóñr bum felaiyé dé yián elakar maincé zanaiyé. Mog bagi militari loráiyonor fore Arkanor mazé 2 bosóror nise edde hámil maa ókkolore thika de dé iín, thika iín nofonor karone fuaindóttu dhoilla bodhoilla biyaram ar maa ókkolottún késanir moto biyaram ókkol dahá zadde yián Arkanor bacinda ókkole zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla ceneloré subscribe goríyoré hóbor uore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.